mpingo wa mulungu akudalitseni pamene tikukumana mchigawo chachiwiri chakuyankha kumene kuli likulu la Satana mdierekezi ku dziko lapansi. Funso limene likuchokera ku chofotokoza chimene chautsa mapiri pachigwa chofotokoza kuti undunawo pa mpando mwini wake Satana adayikapo akalonga otchedwa zakatero. Zakatero ndi nduna za mdierekezi. Ndiye mdierekeziyo mu gawo loyamba tamuonadi malingaso Baibulo atithirira umboni kuti sizongochoka m'maganizo mwanga, koma Mulungu akuona mofanana nkalembedwe ka mawu ake ponena za ulamuliro wa kudziko lapansi. Chenjezo mmenemo linalira kuti chipembedzo chilichonse pansi pa nthaka kaya mtsogoleri sakufunika kuyandikira kuma system amenewa ayi, chifukwa tapeza m'malemba kuti otsogolera ndi Satana, ufumu si umodzi, wa Yesu ndi wina, wa Satana mdierekezi ndi winanso. Ndi mpaka tamumva Yesu mwini wake akukana kuti ndilibe kanthu, iyenso alibe kanthu ndi ine. Choncho tikachipeza chipembedzo atsogoleri akuoneka kuti ali ndi kanthu ndi ndale, ali ndi kanthu ndi boma, ndiye kuti chipembedzocho chaphatikana ndi mafano. Mwa njira imeneyi Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni. Safunika apezeke pa stadium ayi, safunika ayende nawo pa red carpet, asamale kwambiri. Mkulu wa chipembedzocho kapena chipembedzocho zitayane. Malemba atiuza kuti ndilibe nazo kanthu. 17:30 Yohane, ndilibe kanthu zimenezi, ndilibe nazo chochita. Ndi zina kaya payamba mmapemphero mpena, kaya payamba ndi ulaliki mpena, kaya yamba ndi inivopi chiphwichi inivopi muli 15,000 yowapasa amene ati apemphere pa msonkhano wa ndale, amvekere kuti Mulungu mutitsogolere msonkhano uwu. Ndi zina. Yesu akuti ndilibe nazo kanthu. Nansembe adyera wanthu amene akungopita kuti apezeka kobiri kafizi, sizikukhuzana nde msapuse chifukwa chakuti kukumveka mawu. Chigawo choyamba timayang'ana nkhani imeneyi kotero kuti tulukani mmenemo anthu anga, mutuluke munthu. Ngati kuti mutuluke kuchali chiko, mutuluke mu masystem azipembedzo zimene zajoyina na mboma. Yesu akukana kuti alibe nazo kanthu, mulibe changa. 17:30 Yohane, tuluka mkuni mukandiona ine phati kundale. System ya chipembedzo changacho ndikuyikwatirisa ndale. Mutulukeko. Baibulo kuti tulukani mmenemo anthu anga, mutuluke mu system yo, osati mchali chicho koma mu system yo. Mulini ufulu inu kukakhala pa mtengo wapo kukayendesa system ina. Bwanji inu timasonkhana limodzi pano nanga yapo pomukutani kuti tatuluka mu system ife ndi Seventh Day Free Angels, sitinasinthe simpingo wina, tatuluka system iyiyi chifukwa Yesu akuti tilibe nazo kanthu. Zomaphatikana ndale Yesu akuti tilibe nazo kanthu. Kayiuzeni nkhandweyo ndikulengeza kuchoka kuno ku Kamanda Studio. Masana dzuwa lili ge luwala pa mapiri pano, simsoyera muyenda bwino, ngakhale kuli miyala mnipeza. Nikulandirani nikabuya uchi. Gawo nambala 2. Tikuphunzira pano za maulamuliro akudziko lapansi, ndipo gawo lachiwiriri ndikufuna ngati Ambuye atithandize ndithu kuti ationetsere kuti kodi maboma aulamuliro wa dziko lapansi kale zimayenda bwanji. Tsono pa chifukwa chakuti tikufuna kulowanso ku Bible kuti tikapeze kuti maulamuliro akudziko lapansi ankayenda bwanji,
likulu headquarter ya satana mdierekezi mu ancient history ya Bible zinkakhala bwanji kale kale kwambiri. Baibuloli mwina olembaso akukokerera likulembedwa pa zikopa zinkakhala bwanji maulamuliro akudziko awataona mchigawo yachiwiri Yesu akwakhazula kuti sali mbali yawo akupanga zache sikupanga nawo. Kodi uku kuchipangano chakaleko ndi ankapanga nawo mayendetsedwa maboma adali bwanji chifukwa masiku amenewo United Nation kudalibe imene tiyikumbe muphunziro lathuli mugawo lina pakuti tikusakasaka likulu la satana tinkumba Vatican koma tisadafike kumeneko tikumba Mecca tisadafike kumeneko ana Mulungu tentipitekaye koyambako tione kuti kodi maboma amenewa ankaenda bwanji. Ndiye muphunziro limene lingawo lachiwiri ndikupasani mawu kapena kuti mutu onena kuti Shrine Place mchingerezi kapena kuti malo okwezeka. Kalekalero boma la dziko lapansi linkatchedwa kuti malo okwezeka. Mwachisanzo ngati mmene tilili ku Malawi, Capitol Hill ya Malawi ili ku Capitol Hill ko kulilongwe chamu city center timaitcha kuti Capitol Hill. Now ndi chithunzi chakuti ndikulankhulane ndi Malawi chisanzo cha Capitol Hill chigwira bwino ntchito pa gawo thuli pokufotokozerani system ya dziko lapansi mmene inkayenda kumalo okwezeka. Mwanjira ina satana mdierekezi amene anagwa kuchoka kumwamba pamodzi ndi timu ya gawo lachitatu imene imatchedwa kuti one third ya angelo ya ziwanda adali ndimuka kudzikwa kuzakhazikika kuti adzikuwa kumwamba kuti tsoka mtunda ndi nyanja atagwa ku dziko lapansi. Anayamba kukonza world government system za ancient zakalekale zinkayenda bwa. Iyeyi adabwera ku dziko lapansi lino satana mdierekezi pofuna kuyendesa system za dziko lapansi anayamba kuyika malo amene lero tikamawerenga m'Baibulomu tiwapeza malowo amatchedwa kuti malo okwezeka. Kazi kumveka zimenezi amatchedwa kuti malo okwezeka. Tsopano mmenemu ndi mmene mchingerezi mukutchedwa kuti Shrine Place, malo okwezeka. Kazi kumveka zimenezi. Tsono tiyambe tapita ku Bible tikaone kuti zidali bwanji. Zikuoneka ngati kuti tiyambira ku buku la 1 Mafumu. Ngati sindiulakwitsa ine ndikaphonya ku 1 Mafumuko tibwerera ku 2 Mafumu kuti tikayitambasule bwino nkhani imeneyi ya mayendetsedwe a government yakale ku Baibulo atagwa satana kuchoka kumene analiko kudzagwa ku dziko lapansi ankayendetsa bwanji mabomawa. 1 Mafumu chapter chake cha nambala 2. 1 Mafumu chapter la nambala 2 ndi imene tikufuna kuti tiwerenge. Muzindikomera mtima nuchita usakasaka kwina akuniyang'anitsa kowala kuti maso akwanitse kuona kuti ndikupaseni chenichenicho ndikupaseni chenicheniso. Tiyeni tione zimene Bible likulankhula pamenepa. Tili pa 1 Mafumu chapter number 3 verse number 2. Tikufuna tiyambe tamva mmene amayendetsera maboma a dziko lapansi. Lerolo mukamamva kuti ayi World Economic Forum, WCC, WHO, World Health Organization, FAO,
food chakuti USAID mukamayang'ana kumene ku minister of chakuti ankati chani ankawatcha malo omwewo achina Zakaterowo sadayamberero ankayika mmenemo kuyendesa dziko lapansi ndiye malo amene amayendesera maikowo amawatcha kuti malo okwezeka amene mchingelezi ndakupasani chizungu chakuti shrine place ndachidziwira kuti chichewa kapena chizungu cha shrine place ndili kuchipembedzo cha Satana ankatiuza chingerezi chomwecho kuti iyi mukuyionayi ndi shrine place ayenda nafe ulendo kuunga ku General Assembly ukuiona panoyi ndi shrine place ulendo nafe kukafika pakaba ukuiona panoyi ndi shrine place ulendo kukafika ku Darfur region ukuiona panoyi Janjaweed shrine place yawo ndi iyi tadiye usakhale pomwepo ayi ukupaona pano People's Liberation Army shrine place yawo ndi iyi ndayikako for the Sanko hani osausa Bible likuti yani zamene ankayendetsera malo okwezeka ndi kuwatchelelowa ministry of chakuti iwowa ankati malo okwezeka tiyambireni pa buku la 1 Mafumu chapter number 3 chikuti bwanji anyamata ku sinodi khalani mumvesere nkhani chapter number 1 verse 1 Mafumu chapter number 3 verse ya number 2 akunena kuti koma anthu anaphera nsembe pa misanje popeza panalibe nyumba yomangidwira dzina la Yehova kufikira masiku omwewo. Tsono apa pakufunika kuti umve ndipempha kuti mudziwerenga mabaibulo wanu achizungu azikufotokozerani koma mchichewa chimveka bwino kwambiri pa Malawi. Bible likuti koma anthu anaphera nsembe pa misanje. Now Bible lakuti misanje ndi malo amene amayendetsera maboma akale. Uphungu wakayendesedwe ka dziko amakautenga pa misanje. Ndiye misanje kuti ipezeke Satana ndiyerekezi amapita kukasaka wanthu m'midzi nkumutenga munthuyo nkumpitisa pa malo okwera nkukamangapo kaguwa pamenepo nkumuuza kuti mudzitenga nsembe mudziphera pati apa ku milungu iti ya ine ndiyerekezi Satana. Pamenepa ndi pamene mudzitengerapo uphungu wa mayendetsedwe amaiko, mayendetsedwe amaboma, mayendetsedwe amudzi. Muwatenga pati pamenepa. Mwanjira ina migogo yogona idzikumana yapa. Mukafuna mvula muipeza pa nsanje. Mukafuna dzuwa mulipemphe pa nsanje. Akakangana wanthu mukufuna mpeze chiweruzo choyenera chogwirizana ndi mkanganowo mudzibwera pano kuzafusa nzeru mmene muyendesere system ya dziko lapansi mpingo wa Mulungu. The entire world government system belongs to Satan. Whatever you like, no or yes. Koma dziko lonse na system za dziko ili kuyambira kale zidakhazikika m'manja mwa Satana. Iyi mukuyimva pano ndi misanje likulu natero kuti chimveke bwino pa Malawi chifukwa tili ndi Capitol Hill nsanje omangidwa pakaphiriso naye kamuzu
musaiwale kuti akulu aja anali Knights of Malta member with 33 degrees Satanist. Anagona ali pa city center apa. Tidzakumana lipenga likakalira. Akandithirira umboni Mulungu ndi unenazi. Sinanga wanthu adachoka. Adapita munjira ya imfa. Sangakwanise kunditsutsa okha. Koma lipenga likadzalira. Pakuti nali gulu la Malawi. Ndi nsanje wa dziko la Malawi. Ndi umanga pa malo okwela. Pa Capitol Hill. Chikhala pamwamba. Ndi anayika malo okwela mulilongwemo. Ndi panopa. Mwapaona tiyeni tsopano tikamange nyumba ya mfumu imene idziyang'anira Capitol Hill ndiye muyang'ane malo okwererapo Lilongwe yonse. Ndakukwera pa mtunda akuti mwamuona kamuka chimoka mwamuona kani kauma tamuona umusiku mwamuona ngulalo mukumuona kang'oma uku mukumuona tsabango wonse tikwaonera pansi. Masowa mukaponya akuti mpaka kudzala nyama, mukaponya mbali ya uku akuti mpaka kudowa, nanga mukayang'ana uku mpaka kumapiri ankhoma malowa akuoneka. Ndi wokwela Shrine Place mangani pamenepa bizalo kuchoka ku kampani ya Nicholas Architecture bwera pano. Ine ndisika zamira tiufuna umanga nyumba pano Shrine Place malo okwererapo. Tikumana tikadzafika kwathu munipeze padakali masana siku nade mutaunipeza pa maviri akamanda. Ani yosausa Bible pano likunena kuti misanje. Sono m'Baibulomu akanena kuti misanje ndiye kuti amanena pamalo pamene pali pokwela kusiyana ndi panzache. Chimene amatanthauza pamenepa ndi authority, ulamuliro waderalo udzipita mokwela kupita pamenepo. Mwanjira ina ndi high position, udindo wapamwamba. Munthu asayendetse muzi uno popanda nsanje zisatheke ayi. Ndi amayikira asilikali mbuyo mbali mwakemo ma Shrine Place amene ati achite protect otayo. Asilikali amabwera kuzateteza this Shrine Place. Ndiye kuti tikayang'ana boma lakale limene limayendera Bible layamba kutiuza nkhani imeneyi ya misanje. Ndete ntibwerere modekha kwambiri pa vesi limeneyi. Koma anthu anaphera nsembe pa misanje popeza panalibe nyumba yomangira dzina la Yehova kufikira masiku amenewo. Tentibwere pa malemba apa tiyambe kumva tsopano. Zikumveka ngati wolemba buku la mafumu akufuna kutipasa chithunzithunzi cha maboma awiri. Pali boma la ana Mulungu lija linkayenda mpaka pamene anafika Sauli ndi kupempha kuti mutisankhire mfumu pa Israeli, tatopa kuyendera malamulo anu. Kaya akumva munthu kufikira tsiku limeneli pakati ponsepa kupanga mtundu wa ana a Mulungu. Mtundu wa ana a Mulungu udayenera nawonso kukhala ndi Shrine Place yawo, malo okwezeka amene ati adzikatenga direction yakayendetsedwe ka boma la chikhirisitu, boma la Mulungu, boma la ana Mulungu, boma la chipembedzo. Ali nkoyenera kulitenga. Koma tamverani, kuchokera nthawi yonse mpaka kudzafika pa mfumu Solomoni ndi mwana wake Davide, chidachitika ncha panalibe malo ku dziko lapansi kumene linali likulu. Mwanjira ina ana Mulungu analibe Capitol Hill yawo. Sanamve munthu
mwanjira ina kufikira nthawi ya Solomo panalibe Capitol Hill imene anthu okhala mboma la Mulungu ati adzikapembezerapo nawo pophonya masomphenyawa, pophonya direction. Mulungu akufuna kuzakonza ndi akugwirisa ntchito mawu akuti koma anthu anaphera nsembe pa misanje popeza panalibe nyumba yomangiridwira m'dzina la Yehova. Ndiye kuti kuchokera nthawi iyi yonse anthu amatenga ndondomeko zawo kuzipitisabe mu ulamuliro wa dziko. Akafuna mapepala amapita kukasayinisa ku misanje, akafuna direction yoti achite amapita ku misanje, license yatha akachite renew ku misanje, abulu akufuna ukhomera amapita ku misanje, akufuna kulambira amapita ku misanje. Zikalata zawo zophatikiza mpingo wa Mulungu ndi dziko, popeza mpingo wa Mulungu unalibe headquarter yakuti angamapitise madokumenti awo amapitisa ku misanje. Ndiye wolemba buku la 1 Mafumu chapter number 3 verse number 2 akuti koma popeza panalibe nyumba yomangidwira dzina la Yehova kufikira masiku ati amene. Na apa ndimafuna tingotengako mawu akuti misanje. Mupeza kuti system zakachitidwe ka dziko lapansi zomadalira kuyendesa dziko zakhala zili m'manja mwa Satana kuchokera kalekale mpaka kanthawi ka Solomoni. Anthu ankapita konko kumaboma a dziko lapansi ku misanje kukamalizisa. Kunali zidindo zimene Yesu adazazipeza zikulamulira dziko lapansi, zimene zinali ma final authority a dziko lapansi, kuti Yesu adzikwera pa mtanda pa Yohane na akafuula mawu osiriza kuti kwatha. Kutanthauza kwake nanena kuti tetelestia, sentence served, victory gained. Akupita kukanena mawu akuti kwatha, kukagumula zidindo zimene zinali kudindidwa, kupereka okay ku chinthu. Kapena mwenjira ina amapita kukang'amba majiala pa mtanda paja, kukathesa kuti mwana wa Mulungu sayenera kutenga final authority, final say, asaitenge kumaboma chifukwa nkumisanje. Ndi akukwera pa mtanda kamuna, akukuwa pa mtanda paja, tetelestia, kwatha, victory gained, sentence served. Mundilole kuti ndimalize dongosolo la kuphwanya kwa ndondomeko za dziko lapansi zimene Yesu potsika kumwamba atakwera pa mtanda akanena kuti kwatha kapena kuti tetelestia. Ankaneneranji pakuti mawu aja ankawalankhula pakati pa boma, ndikuliuza bomalo kuti zatha. Bwa sangadzisuse yekha ayenera kunena tetelestia, chifukwa 17 Yohane wanena kale kuti ine za mkulu wa dziko lapansi ndilibe nazo kanthu. Masystem akayendetsedwe kacha uzimu kasaphatikane mboma. Ngati munali akapolo kubomako, tetelestia, kwatha ndikupereka mzimu wanga, kwatha, tetelestia, zathera pano, finish.
nkhani yosausa, nkhani yosausa. Ndakupasani chithunzi pa vesi limeneli, ndakhalitsapo mwauona nsanje. Tiyeni tibwere ku buku lina. Pamenepa ndimafuna tibwere ku buku la Numeri chapter number 33. Numeri 33. Numeri 33 mpingo wa Mulungu ali ni nkhani yotipasulira kumene kumachoka ndondomeko. Kodi chipangano chakale maboma ankayendetsedwa Mulungu ndeti kuyankha kuti ayi, maulamuliro ankatenga ku misanje imene mukuiona leroyi mpaka chiphunzitsochi chikathera pa New York, pamene tikafike kukapeza ofesi ya United Nations. Insanja, misanje, malo okwela a dziko lonse lapansi, UN. Tikubwera komweko palibe atitseke kukamwa. Akuti ndikadzasanulira mbale yachisanu ndi chiwiri, pamenepo zinsinsi zidzatsirizika mwa njira ina, ndidzakhala kuti ndikukwangula dongosolo, chifukwa mngelo wa namba 4 adzayenera kubwera, amene adzakhala kuchoka pa guwa la nsembe. M'manja mwace mudzakhala mbale ya moto, nikaziwotche. Mngelo namba 4 ayenera kudziponya pa moto, sakuyenera kuopa. Ndiye tikubwera ku Manhattan konko ku New York, tikubwera komweko tione nsanje, the most secret place, the secret archive of United Nations. Ndi pamene tikaupeze nsanje waukulu utangoyima kuti njoli asakupusiseni wanthu oyendesa dziko lapansi nanena kuti akutumidwa Mulungu. Ayi, this is different story and it's a different destination. Tikuyang'anizana ndi buku la Numeri chapter number 33. Chapter number 33, tikhale limodzi pa verse 52. Verse 52. 33 verse ya namba la 52. Ndi pamene tiyambire pamenepo. Akuti chani? Nupitikise onse okhala m'dziko pamaso panu, ndi kuwononga mafano awo onse amiyala, ndi kuwononga mafano awo onse onyenga, ndi kupasula misanje yawo yonse. Kutanthauza kwake kwa misanje nkwakuti ndakutulusa iwe Israeli ndi boma langa, koma kumeneku kuli the entire world government system. Mwa njira ina kuli system ya Kanani, ali ndi misanje, ali ndi maofesi kumene amakatengako ndondomeko zakayendesedwe ka dzikoli, koma kumene koko adayikako ziwanda ndi milungu ya chikunja ndi misanje. Now mukakalowa m'dzikolo mwapeza ufulu pa dziko la Malawi, mwapeza ufulu pa Kanani, chipangano chakalecho tu. Mwapambana, mwagonjetsa, mukakafika number 1 mukayambe kugumula misanje yawo yonse. Osati kuti mukalowe m'misanje mukachite nawo mgwirizano a misanje. Ayi, ngati msanjewo ukutchedwa DPP, inu Shrine Place imeneyo musakachite nayo mgwirizano, mukagwetse. Mwa njira ina musakachite nayo ubwenzi. Ine ndi wina, msanjewonso ndi wina. Pakakakhala mwayi woti gumule, mutani mukagumule. Mwa njira ina pamene mukutembenuka mtima, tamumva ku buku la chipangano chatsopano
1 Korinto ngati si 2 Korinto chapter number 4 verse number 4 kuti amapita ku malingaliro ndi kukachitisa khungu malingaliro. Nawu tamverani, ngati mukufuna chipembedzo cha ndale kuti chigwe ku dziko lapansi, nsanje odalira ndale ku dziko lapansi kuti mugwetse, sitikunena kuti mukagumule ofesi ya MCP, koma malingaliro oyenda limodzi ndi ndale mwachotse m'maganizo mwanu, mugumule structure ya chithunzithunzi chodalira zinthu za dziko, mudalire Mulungu. Musiye kukweza vanthu, muyambe kukweza Mulungu. Ndiye chimachita ni malingaliro. Ndi Akorinto wachiwiri folofolo akuti nkhondoyo chivani chimayamba ku maganizo. Boma limayambira ku maganizo a munthu. Ndiye imene ikutchedwa kuti misanje. Now, pano wotilembera buku la Numeri chapter 33 verse 52 akuti mukapasule misanje yawo. Now, akati yawo ndiye kuti si ine ndi za iwowo, pali kulekana. Ndibwereze, there is no salvation without separation. Ndi zawo. System za dziko zili ndi aini ache, adziyendetsa. Ife tidzingoona kati pindule nawo mu systemzo zikomo. Koma tikuyang'ana chithunzi chakulambira koona chisasweke. Ndi zawo, ndi zathu za Mulungu, awo ndi zawo. Yesu atabwera akuti mwayiona tambala iyi, njandani pali nkhope ya ndani, akuti pali yakaisala, akuti zakaisala mupereke kwa kaisala, za Mulungu mupereke kwa Mulungu. Mwa njira ina, there is no salvation without separation. So kuziphatika limodzi kwa chipembedzo kumaulamuliro aku dziko lapansi nkulakwa. Ndiye ine ndayamba kaye kutulusa history yochoka ku Baibulo. Mawu a Mulungu akuti chani mmene zidalili kale. Tikamanena kuti maboma awa amakhala belong kwa Satana, system za dziko lapansi zimachita belong kwa Satana, zimayimira Satana, zimasogozedwa Satana. Si ine kuti ndikunyoza ayi, koma ngakhale m'Baibulo akuti pa verse 52 ya Numeri chapter 33, upite ndiye ukagumule misanje yawo, usakayisiye. Ndiganiza kuti Bible latipasa chithunzi chabwino chakugumula misanja. Mwa njira ina palibe kuphatikana. Chipembedzo chako olo utachitama kuti ni mpingo wosiriza, koma ukaona atsogoleri akuphatikana ndi ndale, ndiye kuti chipembedzocho chagwa. Mwakanika kugumula misanje, mwayamba kukapereka nsembe pa misanje. Mumvekere muli mbwato losiriza, Elena akuti musatsike basopo samalani kwambiri. Mmaka pano pa Malawi tentisamale kwambiri. Bible likuti tigumule ma structure andondomeko zakayendetsedwe kama boma adziko kotsogozana ndi Satana njerekezi kasachite nawo pa chipembedzo. Chipembedzo chokha chisaphatikane ndi boma. Kodi umene umulandu umene mpingo, the invisible church, inakumana nayo. Visible church kuti dziphedwa. Ana Mulungu ampingo woyamba wakumachitidwe kuti adziphedwa kunali kulekanitsa pakati pa system zakaisala ndi za Mulungu. Ndi amati agwire, ndi pamenepa pagona msampha umene ana Mulungu atigwirire. Kakangopezeka kazimu kachipembedzo kampingo kamene kayambe kuchita molileka boma lichite lokha,
za ndale zakaisala zikhale kundale, iwona ayambe kupanga zawo. Mwanjira ina ayambe kugumula misanje mu ndondomeko za chipembedzo cha Mulungu. Kusapezeka system za ndale, system za dziko za boma zichite apiye pa chipembedzo cha Mulungu. Pamene pali mwala umene atikolowekere nkhosi mpaka atipera kutitha. Kulemba buku la chivumbuluso hauti naona ine kuchopondera mpesa chachikulu chimene adayamba kupera mpaka magazi anadzadza kufika ku chibwano cha bulu. Revelation chapter number 9. Mpaka magazi pachoperera mpesa anafika ku chibwano cha bulu. Ndi chimene tikuyembekezera ni mpesa uli paokha uyenera kuyikidwa mu chopondera mpesa ndi aufinye kutuluke mwazi mpaka kuzaza chikamwa cha bulu. Nkhani yosausa ndi nkhani yosausa. Iyi ndiye misanje mmene amayendesera maboma akale. Amukundimva mpingo wa Mulungu? Simamuona nanga numeri watipasaso misanje. Tiye tipite ku buku la Levitiko. Naye Levitiko akulankhula nkhani yomweyi. Pena nkungoti yayi mwathamanga kwambiri, mukuoneka kuti mbulutu, mwachoka kwa Satana, mutiuza chani? Sindiunena za kwa ine koma za Mulungu. Levitiko nawe taoneka nga Levitiko ali ku Deuteronomo. Nkhani yosausa. Tiyang'ane kumene kuli Levitiko ana Mulungu. Namene ndi usakasaka pamenepa mpaka ndampeza Levitiko 26 nachita mwayi nangofikira pomwepo. Verse number 30 nkuseli kwa chisamba cha 26 cha Levitiko. Kamba udziwa na feso kaisa kuti zithera pati tichita nawo. Verse number 30 ikunena mawu imeneyo ikuti, ndipo ndidzawononga malo ansanje anu ndi kulikha zoyimirisa zanu za dzuwa, ndikuponya mitembo yanu pa mitembo ya mafano anu, ndi moyo wanga udzanyansidwa nanu. Tsono pano akubwereza kuti ndidzawononga malo a misanje anu. Limeneli ndi lonjezo, ndi yenjezo kwa china Bankemuni, yenjezo kwa china Butulosi Gali, yenjezo kwa china Kofi Anani. Tamverani, si munthu tsopano pajapa akulamula kuti mukawononge, koma buku la Levitiko akuti ndidzawononga the entire world government system. Ikuyenera kumva nawo kuti pali kubwera chiwonongeko chimene Mulungu adzapasule misanje yonse. Musaganize kuti masystem awa achina World Forum Economic kuti akupitirira ndi misanje ili pa chiyembekezo yakuti wowononga sazakhala twaibu, sazakhala silikali, sizakhala ame. Akubwera kudzawononga yekha misanje imene. Tsiku lina Capitol Hill azasesa mwini waje, chifukwa akudziwa kuti zoyimirisa izi ndi zimene zasokoneza dziko lapansi kuti wanthu akapembeze Satana. Ndi akulonjeza kuti ndikubwera ndekha ndidzagumula misanje. Kodi muganiza kuti chidzakhalapobe? Mawa wina New York idzalandira chipongwe kuchoka kwa Mulungu, chifukwa ofesi ya United Nations mu New York idzagwetsedwa. Ku Hague ngati nthambi ya UN
yoyang'anira zachitetezo kuja mmamanga vanthu opha vanthu pandale the International Court of Law ku Hague choyimiritsa tsiku lina muzasowa poyima majaji adzagwetsa ndiakuti ndidzawononga misanje yawo ndidzachita yani ndidzatenga mitembo yanu ndikuyiyika pa mitembo yapa misanjepa sukumva apa usamale chifukwa pali mitembo ya misanje komanso mtembo wako ukapanda kuchita bwino vesi limeneli tikulipeza pano la nambala 30 la 26 Levitico akunena kuti mitembo yako ndidzayiyika pamwamba pa mitembo pa misanjepo. Ndikumva ngati akuchenjeza kuti Efereimu waphatikana ni mafano mulekeni ndidzampera ndi kumgwetsa tsiku limodzi ndongosolo la dziko lapansi lidzayenera kugwedezeka malikulu amaofesi adzagwa sikudzakhalanso tamverani hakadzayima mulungu UN idzagwa ndiyoyimiritsa akadzayima mulungu simudzachipezanso shrine place yotchedwa power behind the throne kumene kudatuluka polisi simudzayipezanso area 30 ndi misanje sakumva munthu adzagumula tsiku limenelo mitembo ya inu opemphera amene mwaziphatika ndi chimenechi Levitico 26:30 hakuti mudzaunjikana pamenepo phwi mudzakhala phwi nkhani yosausa nkhani yosausa. Amayi ndi abambo m'bale wanga ku sinodi ya Livingstonia ndikupereka yankho la nthawi yayitali kuyankha kuti maboma a dziko lapansi kuyambira mkale lonse akhala akuyendesedwa nsatana sizidayambe lero kalelo chipembedzo chimachitikira ku misanje sitamvana nanga muli mchokamba pamenepa tentiliwerenge vesi limeneli namba 30 la 26 akuyamba ndi mawu akuti ndipo ndidzawononga malo a nsanje anu ndi kulikha zoyimiritsa zanu za dzuwa ndi kuwononga mitembo yanu pa mitembo ya mafano anu. Moyo wanga udzanyansidwa nanu ndipo ndidzasandutsa midzi yanu bwinja ndi kupasula malo opatulika sadzanunkhizanso ine pa fungo lanu lokoma. Mukadzachita chiphatikizo ngakhale kafungo kokoma kamene ndimakamva there is no salvation without separation. Tatsikani ndi Levitico abale amene mukumapembeza koma uku mukumafuna kuti muyende limodzi mboma nyama yakadzazazaza kaya kulika mbala yani kuti adziti akugulira ni yoyendera mudziti kumene kukupita president ndondondo mulikoko. Tamverani zimene akunena Levitico nchichewa ndiye ndibwereze vesi nambala 30 mufike mpaka 31 ndibwereze pa 31 akuti ndipo ndidzasandutsa midzi yanu bwinja ndi kupasula malo anu opatulika sadzanunkhiza ine za fungo labwino kapena sindidzamveranso fungo lanu lokoma. Kachikhirisitu kanuko kamene mwapita nako kuboma kafungo kabwino kamamveka kundale ndi chimene nimati nene pa vesi limeneli. Kuzinthu zoyipaku anthu mukumafunsa nkafungo kabwino kumamveka ngati chipembezo ngati ubwino ngati ka charitable organization komaoneka kuti hayi
nsewavanga bulijamanga chipatala adivesi kumaoneka zabwino kafungo kokoma na wakhirisitu amamvera kafungo kabwinoka koma akuti mukaphatikiza chilambiro pamenepa ine ndidzawononga ndinu nomwe sindizasamalira kafungo mwenjira ina kagawo kachikhirisitu nkadzaphatikana mboma kagawo kachikhirisitu ine sindizakasamala ndidzakuunjikani phwi pa misanje yawo basopo hani yosausa sikunadei ndidakalipa mavira akamanda kwerani munipeze mukayiuze nkhandweyo mpaka tsiku Bible kuti chani akazasanulira ngelo ameneyo zinsinsi zizasirizika zinsinsi zizasirizika sipakufunika pakhale fungo apa angakhale labwino kubomaku limene akhirisitu mukaziphatike kuboma labwino koma ndi misanje ndiakuti powononga misanje nzakusengerani limodzi palibe amene akuzatsala pano fungo lanu lokoma inde ndidzapasula dziko lokomali adani anu adzakhala mmwemo adzadabwa nako adzadabwa nacho chipembedzo chicha kuti mulungu sadasamale ngati chidzaphatikana ndi dziko lapansi vanthu adzayamba kudusa nkudabwa kuti sisisepi uja uyu nkhani yosausa tamuoneni lero amunjika ku State House adzadabwa vanthu taona si mboni za Yehova zija izi zimakana kudula khadi aziunjika lero zili mboma nkhani yovuta kusokoneza kwake koma kubalalitsa kwake verse 32:26 nchichewa pa ndidzapasula dzikoli ndiwo adani anu akukhala mmwemo adzadabwa nako timaganiza kuti mmene boma likufuna kupanga kampeni lakatenga 7th day kuti mwina mulungu ausiya nsanje wa Malawi chifukwa wakatenga chipembedzo ayi ndiphatikizira limodzi akaphatikana amenewa mpaka nawodutsa adabwa kuti kodi achipasula chonchi chipembedzo choyamba 1844 ija chasakazika chonchi kodi mboni za Yehova 1914 yathera pamenepa nkhani yovuta nsanja ya Londa ayikhazula chonchi ili kangalala ikuyamwidwa ndandale ili chete coronavirus adapachika zikhwete kukamwa vanthu adzadabwa kodi mboni zija ndi izi lero zavala chikhwete kukamwa adzadabwa vanthu nunena masiki ichi nchichewa chikhwete chimeneyo nchichewa chanyamata kumusiku akasiya mukangopitirira nsalu mtunda wakabudula kumene mukapeze chikhwete nkhani yosausa tiunene chakukamwa mukwera mtunda mpaka musika chakumusi kummawa kwa kasungu mukapeza kuti nchikhwete nkhani yosausa makamaka anyamata pa nkhoma mufuse kuti chikhwete cha akuwuzani kuti mmasiki adzadabwa mpingo wa mulungu tikunena mayendetsedwe achipasuko cha maboma akudziko lapansi tiyeni timalize ndi buku la Yesaya gawo limeneli nutseka gawo lachiwiri ntakuonetserani mpingo wa mulungu kuti mayendetsedwe amaboma a dziko lapansi mabomawa maundunawa masistimuwa
ankatchedwa kuti misanje. Anthu onse amakatenga mfundo zawo ku misanje. Ndiye tikati ku misanjeku anali mashrine place, pamalo pokwezeka pamene anthu amapembeza koma idolatry, mafano. Sakumva munthu. Yesaya ali mchije wa Yesaya chapter number 16. Chapter number 16 cha Yesaya. Mundilondole pa verse number 12. Akutija verse number 12 ya Yesaya akuti ndipo padzakhala kuti pamene 16 Yesaya verse number 12. Ndipo padzakhala kuti pamene Mowabu azazionetsa yekha ndi kuzitopetsa pa misanje, ndipo kufikira kumalo ache oyera kuzapemphera, sadzapindulapo kanthu. Ndibwereze. Ndipo padzakhala kuti pamene Mowabu adzadzionetsa yekha ndi kudzitopetsa pa misanje. Nangati ukuziphatika ku system za dziko lapansi ndi kuzitopetsa ku misanje. Kuzitopetsa ku misanje. Vanthu amene adatopa ku misanje mukaonere kundale uchita kutopera ku misanje. Hani yosausa. Nyamata ungapeke, Jonas ungapake tembo, adatopera ku misanje. Hani yosausa. Hani yosausa. Hani koma yosausa. Anyamata kantogo mwale adatopera ku misanje. Hani yosausa. Nikuchenjeze nyamata Dausi utopera ku misanje kodi. Anyamata adatopera ku misanje komweko mukadavuma nyamata Pita udachita bwino kale. Ukana ugeyi ku Malawi, ukana ugwetsa kwacha, ukadangovumula anzako akufuna akuonelere ukutopera ku misanje kodi. Utsogoleri wabwino madala achikulire. Musavomere kuti mutopere ku misanje. Imakhala nkhani yosausa. Umaliza ulendo koma kutopera ku misanje. Ndikumane mchigawo chinacho. Mwina ndivukute chigawo chimenechi. Ndikati kupukuta ndikufuna ndichikhonze bwino. Kuchikhonza moyenerera chigawo chimenechi. Kuchikhonza moyenerera chigawo chimenechi. Ndikuchikhonza mwakuti chigawo choyamba tinaona kuti tikuyankha funso lakuti maboma akudziko lapansi amachoka m'manja mwa Satana. Ndiye mavesi tinayala yekha Yesu pamodzi Paulo ndati ndiziveze zimenezo mtazipasa zaka kuchichiri. Chifukwa zayamba ndi zimenezo kunyoza boma kuti kuli mkulu wa dziko lapansi. Koma pochoka kumeneko tinati tiye tibwerere kale tilowe ku Baibulo. Tipeze kuti kodi malo okwera mmene mumayendera ma system a government kuti maofesi mukwaona lero wakhalepo. Achina UN mukwaonawa, achina UNDP mukwaonawa, achina UNESCO mukwaonawa, achina WHO mukwaonawa. Akuchokera kuti anafao mukwaonawa. Akuchokera kuti ndiye timanena kuti kalero malo ngati amenewa ankawatcha kuti malo okwezeka. Ndiye tinatsika pa Malawi ngati chisanzo chogwirika kuti tili ndi Capitol Hill, malo ota okwezeka kumene kumachoka makalata
kuja mwakhalira ndalama za mapeshoniya. Munthu walandira peshoni zake mudamusungira mpaka lero anyamata akumisanji osapanga lilizi. Chikuvuta nchani? Dzina lake lilipo, ndalama yake munkasunga, kungotenga ndi kumpasa ntchito ya wiki imodzi, koma mpaka na 12 years anyamata akumisanje. Tamverani, Levitiko akutadza kugumulira ndi limodzi nonse byo pamodzi ndi mitembo yakumisanje adzaperera limodzi. Anyamatatu ndinu mamembala aku matchalichi, koma muli kumaofesi aboma kumisanje mukukhalira nako wanthu kupondereza nzika za dziko la Malawi. Anyamata ku Capitol Hill pensioni mpaka zaka 14 simunampase zake. Mukunena kuti ndalama zokulibe, mdangongola, mdapititsa kuti. Anyamata amene mwakhalira ufumu wa zakatero ku Minister of Labor, anyamata akuthera jale, mukunena zoona kumisanjeko kuti ndalama za mkolo kulibe, ndalama za mbale wanga banda kulibe. Kodi kumeneko kuno kumpoto adatenga pensioni yake kale, koma mpaka pano mukungomuyendetsa bwerani mawa bwerani nkucha sana saina registra. Mukunena zoona. Ulamuliro wa Satana njerekezi mwaupasa malo anyamata pa Capitol Hill. Ntchito munthu anagwira kale adamaliza kontirakita kupanga kabuliji. Wanthu lero akuwoloka tsidya ili akupita tsidya ili, anagwira ntchito. Koma ayi mafairo adakayenda, mapepala tidakayendetsa mapepala. Anyamata akumisanje kodi mapepala wamukumadya kapena mdadula miyendo yoyendera? Mapepala aduka miyendo ku Capitol Hill akukanika kuyenda. Mwayambira muja nuthamangisa mafairo, kodi akuthamanga akuoneka ngati mafairo adachita paralyze akukanika kuyenda kuchoka mu ofesi kuti zikafike kwa principal secretary. Anyamata akumisanje mwangokhalira kontalakita adalemba ntchito tuife tidakumba pamene paja mayenje tidachecha tipaseni zathu. Anyamata akumisanje tikuperekanitu m'manja mwa Mulungu akukantheni. Mukungwayang'ana nanu ambuya amenewa, mukungwayang'ana. Anyamata Gehazi mukungwayang'ana kodi. Nkhanza zazikulu kwambiri, wanthu amasiya kuponderezedwa ndi misanje ya dziko lapansi. Masystem a dziko lapansi alibe chifundo chifukwa Satana. Inu simudziwa kodi kuti munthu uja adagwira ntchito kuboma, adali ni wana ni banja, anawa adali pa sukulu, akulipira fees akuitenga kuti. Anyamata ku Capitol Hill hani yosausa kakumana tsiku limenelo tikakumana tikakafika kwathu. Chifukwa pano buku la Levitiko ngakhale Yesaya akunena kuti adzaperera limodzi mitembo yanu ndi pa misanjapo adzakuundumulira ndi limodzi. Tulukani mmenemo. Banamiza wanthu kuti anine kuchalichi ndine chechi eda uli ku Capitol Hill, fairo ija ya pensioni ungoiyang'ana osasaina akabwera ati kuthamangitsa mafairo wopanda miyendo. Mwadula miyendo ya mafairo kodi. Anyamata akumisanje menemu ndi mmene ma government system amayendera. Ndibwereze, the entire world government system belongs to Satan, whatever it is, whether like or not. Mundilole kuti ndipite ku chigawo china, chigawo chachiwiri tasiyirana powonetsana misanje mchipangano chakale. Tsono tikupita ku chigawo chachitatu tikaone likulu la Satana nyengo imene tikukhala ino. Kodi likuyenda bwanji?
likulu limeneli kumene akukhala woyipa nsanje waukulu wamanga kuti chilain place ya this world government system yagona kwa ndani? Tiyeni ku New York